Tanya. I can't. Whee. Fees? You need this, alright? Where? Kulolo. You need Hello, this. Lolo. How are you? Hello. What are you doing? Open shop, open shop. Ano pangalan na? Susi? Anong apelyido? Anong apelyido po? Dipit ano? Di Pedro? Ito ng banda. Sa lawol. Ang may tindahan ng bala to banda. Yung mamaya na ko lang tumahan. Luoy man ang bata na dus mo. May sugat ng tuhod. Ang to. Bahoy pa na. Diyo. Nandus mo. Bato siguro tinamaan. Parehas sa imuray. Yaho oh. Sa siko. Parehas to ang bata. Sino ganito ang friend ni Auntie mo, Maylin? Maylin din ang pangalan. Sa din imaw. She's falling right now. Oh no, I'm gonna save you, bear. Ito ni I'm Auntie gonna Linda, save Maylin you. din, sa If the pangalan din. world was ending, I wanna be next to you. Ooh. If the party was bully, Pilaran ng the uwa. bully go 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 go. I wanna hold you, boo boo bully. Close gitaran to ni And Auntie na Maylin. with a Magkita, bully. sanda na kaya na sa balay. Bully, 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 bully. Mga basura na ang suot niya.